thiante zongzong in dam em? Dam lo i amte cuanin Lalpan damna min pia rawh se. Khai le lawmte, tuni i vekpi in i dam hiam? A dam lo na mu le zong damna Pasian in hong pia hen. Voina ka soi duh cu tuni a kong gen nop pen, voina khawvel pumpui ah maw thiante zongzong, tuni pen leitung khempeuh ah maw lawmte, khawvel ah nulak tlangval kan om a, leitung ah pen nungak le tangval om hi hang. Mahse nulak tlangval, nupui pasal tur ti kha tuman kan hria lo, Lalpa chauhin an hria. Tua mah bangin ah leitungah nungak tangvalte zi ding pasal ding cih pen kuaman thei lo hi hang, kuaman thei khol lo hi hang. Ahi zongin ah Pasian in thei hi. Cuvangin Lal Isua in i nupui tur, i pasal tur ti kha pakhat chauh min londahsak a nih kha. Tua ahih manin ah Pasian in ah na pasal ding, na zi ding khat bek hong koihsak hi. Cuvangin khawvel ah nupui pa kan neih tawh nu ah inthen hi a awlsam em em in kan ngaihtuah thin. Tua hangin ah pasal nei khit, zi nei khit ciangin ah kikhen ding pen baisak mahmah hi hang. Cuvangin Lalpa cu a thinlim em em a, nakin ah i hnenah eng e harsatna a lon thleng ang tih kha i hriat cu a ngai a ni. Tua ahih manin ah nupa kikhen ding pen baisak mahmah ahih manin ah den ciangin ah na tungah hong tung ding haksatna pen phawk gige in. Cuvangin maw thiante zongzong, khawvel ah pa kan neih tawh nu ah, nupui kan neih tawh nu ah inthen rengreng hi tum lo phot ila. Tua ahih mah bangin maw ute naute, tuni in ah zi nei khin, pasal nei khin i hih leh zong kikhen ding pen ngaihsun nai hethet kei ni. Khawvel ah maw mihring cu a inang lo, leitungah pen mihingte kibang lo. Mihring khenkhat rilru chia deuh an nei a, khenkhatte cuanin rilru ṭha an nei bawk. Leitungah pen mi pawlkhat in lungsim hoih het lo nei in ah, pawlkhatte lah lungsim hoih nei leuleu hi. Cuvangin khawvel ah Lalpan melsia melṭha a siam a, tua ahih mah bangin ah Pasian in ah leitungah melhoih melsia bawl hi. Cuvangin rilru ṭha kan neihte cuanin nge Lalpa a lawm lutuk dawn. Tua ahih mah bangin ah lungsim hoih nei lehang Pasian lungdam mahmah ding hi. Fa kan neih tawh nu ah nupa innkal ah inselna buaina tam deuh om mah se cuanin maw, pakhat le pakhat in ngaidam unla, i in ngaihdam nu ah maw Lalpan in nunna cu an ti hi mang a, a nuam i ti dawn ngeingei hi. Tua ahih mah bangin maw ute naute, nupa kal ah maw kitotna kiselnate, khat le khat mawhnate kimaisak ding hi hang. Tua ahih leh Pasian in ah na innsung uah nopna, na cit pumpi tungah damna hong pia ding hi. Cuvangin innka atang a chuak cu thil tha om dawn a, thil tha lo, tlawngka mawi deuh om dawn a, mawi lo pawh an om ang. Tua ahih mah bangin ah leitung mite pen i lungsim ngaihsutna, i kam pana paikhiate pen a hoih om ding a, a hoih lo lam ding hi. Ahi zongin ah a hoih dingin ah hanciam ding hi hang. Cuvangin fa neih tawh nu ah eng eng bawh harsatna, i nupa kawmkal ah harsatna om mah se, inthen tur i ngaihtuah lo tur. Tua ahih mah bangin maw ute naute, na innsungah, na nupa kawmkal ah haksatna om hangin ah kikhen ding peuhmah ngaihsun ken. Cuvangin nupa innkal ah meisia pawh a tongsual thei, mipa pawh a tongsual thei. Cu in ngaihtuah ula, nupa in mangaih a in neih tawhte cuanin ngaihdam thei a lawm. Tua ahih mah bangin maw nupa ahih manin ah numei zong kampau khial ding, pasal zong kampau khial ding. Tua mah bangin ah a ki-it a kingai a kiteng khin na hih manun ah nupa kawmkal ah kimaisakna lungtang nei ve vua. Cuvangin pakhat le pakhat in ngaihdam lote cuanin Lalpa phak bawhin engtikah mah Lalpa hnenah thleng dawn lo, vanram i thleng dawn lo ti kha ka soi duh. Tua ahih mah bangin maw ute naute, tuni in ah na lawmpa khelhna, na lawmnu khelhna, na lawmpa pau khelhna, na lawmnu pau khelhnate nupa kawmkal ah na maisak zawh pen bang hang hiam cih leh nupa innkal ah pha nei tawh nu ah innkhen hi a awlsam i ti lutuk a, khuavel pumpui ah mi zongzong khan awlsam a ti. Tua hi mah bangin ah zi nei khit, pasal nei khit, ta nei khit ciangah pen nupa kikhen ding pen baisak mahmah hi uh teh. Cuvangin tu mah in innkhen hi awlsamsak lo uh la, a dik dawn a ni, Lalpa pawh a lawm dawn. Tua hi mah bangin ah ute naute, kuamah in ah kikhen ding pen hanciam kei un la, awlsamsak het kei un la, tua hi leh Pasian pen lungdam mahmah ding hi ci hi. Pha nei tawh nu ah maw, i innthen te chuan i fate nakin ah engtin nge a khawsak ang ngaihtuah ta che. Tua hi mah bangin ute naute, ta nei khit ciangah kikhen pen na tate a ding zong ngaihsutsak le cin. I fate nakin ah ka nu ka pa a la dam a an ti dawn a, a thinur em em ang. Na tate pen den ciang ka nu ka pa la dam a ci dingin ah, hih bangin ah keu tagau koi ci ding heh kha ding hi. I pasal a sih nu ah i duh ang angin i om thei. I nupui a thih nu ah i duh ang angin a om thei. Na pasal a sih khit ciang na ut bangbang a om thei. Na zi a sih khit ciang na ut bangbang a om thei. Mahse maw, kan thi lo veve a kan panin, cuvangin innkhen lo tul, phate, kan pha nei zongzong thatawkin kan et tul a, kan kolh tul a ni kha. Tua hi mah bangin maw ute naute, leitungah i nu i pate, nang le kei ta nei khin i hi a, i sih kei leh kikhen lo dingah tate limtak pattah kem ding nu le pate hi hang. Tua hi mah bangin maw, na pasal tawh kikhen dingin ah den ciang pasal a thak khat ngah lel ning ci-in ah kilungmuangsak kha ding hi teh. I nupui i then ang a, nupui thar i nei ang a, i him em em ang. Na lawmnu tawh kikhen dingin ah nang pen lungnuam mahmah ding hi teh. Mahse maw, i nupui cu i fate nen a om dawn a, a khuangaihthlak em em ang. Keimah Pu Khual pon nupui kan nei tawh, fa pathum kan nei tawh. Keimah Pu Khual in zong zi nei khin ing, ta thum nei khin ing. Mahse maw, kan nupa kawmkal ah pon harsatna a om ve tho mai, ka inhau thin. Kan kitawng thei zel hi ung. Keu zong kikhen zel thei ung, a yang ken la kik zel hi ing. Cuvangin nupa innthen loh tul, pha nei tawh nu ah maw innthen hi ngaihtuah lo uh la ti kha ka duhsak.